Boya Morgan. Nyuma ya rwaria rwa MCA ba mbunge ya kaunti ya Meru rukweberia ngavana Kawira itine utianirwe ni mbunge ya Senate, nende mwerekera yo siasa cia Meru ni yuyite yungi yumweru. Ntuku ya oro, mubunge wa Tigania East Mpuru Aburi narandikithirie riboti na nkiama ya nthikiri niyo CID ntere cia Nairobi, akiuga ngavana Kawira nika amuthukiritie riitwa kuringana na mbica iria cionanirwe kiri nyumba ya Senate kenda ithetera iguru ria kweberio kwawe itine. Kaiteno kuu nabo antu 42 ba kaunti ya Meru bethira bakiandikira mbunge ya kaunti ya Meru bakienda maabisa 12 baria baringanithirwe na utumiri buthuku bwa obisi cio ni ngavana Kawira bethira bakiumarukua obisine. Utuku bwa rwari Phineas Imana na ukwamila makarika ya aria yeyite ya Meru ya kaunti kiri mubango jwa ario ya siasa. Nyuma ya kwonokwa ni mbunge ya Senate kiumia kithiru, ngavana Kawira Mwangaza neethire aicokaira Meru na kuria kwithira kwina thiri na urumwe kenda Meru ithira igita na mbere. Mungu ni asante. Ninaomba kama mama, amani, amani, amani. Amani, amani, amani. Hakuna Mkikuyu, hakuna Mturukana, hakuna Mmeru. Sisi wote ni watu wa Meru. Tushikane, tufanye kazi. Meru yetu iendelee na isonge vizuri. Yakabubuteani, Ngavana Kawira neethire kinya akiromba urekeri na kuuga narikitie kurekera baria bonthe bethirite baimwiyairia. Kama kuna mtu nimekosea, anisamehe. Na wale wote ambao wamenikosea, nimewasamehe. Seneta wa Meru Kathuri Murungi auga we awitikaniria na uuge bwa mbunge ya Senate, indi ethira itara ngavana Kawira Mwangaza akare nthi na kwaraniria na kwatanira na atongeria bangi. Undi Senate wa Meru, lazima mbitikanirie na uamuzi bwa Senate, nontu Senate ni institution, ti muntu umwe. So, ingwitikaniria na maoni ja majority, nontu kinya baria bataringire kura ya majority, nabo ibarari na say yao, bakaheshimiwa, na baria bararingire nabo ya, bona their way, nabo bagaheshimiwa. So, kiria nkaromba ki ngavana ni kumwira nandi akwona another chance ya ijiri. So, nachiumia buru uriomba, number one, agwatanire na MCAs, bete bakare nthi amwe, na babange mikakati iria bagekira nthi ya gutethia Meru. Atongeria bangi kinya bati ba Meru boneka kwithira bakinyira kiobu, na kwa no mwanka kwithira gukioneka thiri. Koguo ni ngu request Governor Kawira areke custodian, areke urugamite Meru County, etikire guti wira nungirutwa muntu umwe. Wira thiini wa Embu County, ni thiini wa Meru, nigetha tukande kubuild devolution. Nwa nginya Kawira agwatane na MCA maria makamuvitukagiria budget, maria magwatanite na mwananchi, nigetha kavinda gaka ka miaka 5 Meru ituike ya kubenefit. Amwe na bau, ugambi bwa mbunge ya Senate nibwonekire kuyukirwa na njira mwanya mwanya, baingi bakioneka kumeneria ugambi bwayo. Uria o muntu wa mbere agwethue ni Uhuru Kenyatta, ethirwe Minister of Devolution, kwingwa na wamba. Kou gintu kiria Waiguru akaritie ni continuity e wamba. Ibu aretete ndene devolution, kenda omba kuura counties na wamba. Ukuthakuthia kubiuria kinya biaigi mbecha kwithira nindi ikinenkanairwa ndene ya antu mwanya mwanya na atongeria mwanya mwanya, ni untu bungi bwethirite nindi buyukakia miario kathumba na kinya muthutira jwa kisiasa. No watumite Mutai Kahiga ngavana wa Nyeri? No watumite wa Mumbi MP wa Mathira? No watumite Mbete Maina mwekuru wa Mumbi wa Mathira? No utumite Waiguru the governor of Kirinyaga? No watumite Rahabu Mukami? No utumite Karen Nyamu? No utumite Senator Mathu wa Nyandarua? Ciuria biu nibio tukwenda ucokirwa turi antu ba Meru. Ciuria biu nibio tukwenda kwirwa. Milioni 200 iria yaumire ndene ya County Government of Meru, nu wathanirwe? Milioni 400 iria ciathananirwe ni Council of Governors, nu wathanirwe? Nawe mubunge Rahim Daud auga ati na uma buru kethira kwi mbecha ciethirite ikinenkanairwa, indi auga naikirue, naikirue riti rimwe kana yaili, ati mamilioni ya mbecha iethirite yakinenkanairwa kienda kwonokia ngavana Kawira. Mimi mwenyewe nilisikia nikiwa bunge kwamba pesa mingi ilipeanwa. Siko confirmed, lakini nilisikia Central Kenya governors walikuwa wamepeana 5 5 million, walichangia 5 5 million, na governors wengine walichangia 3 3 million, lakini Hiyo nimesikia, siwezi kupitisha kwamba it is the truth or not. Lakini definitely hiyo kitu ilifanyika. Ambio buu boneka ucokera werune, mubunge Mpuru Aburi akiuga video iria ngavana Kawira atumire kwithetera nithirite itaurawa na njira ya urongo buru. Nina imani na kina mama. Defamation ambaye imefanyika katika Senate yetu ya Kenya, ya kwamba ile video ambayo ilionyezanwa katika ile mbunge ya nchi yetu ya Kenya ya Senate ilikuwa edited. Neworo akinya mbere ya borithi ba nthikiri na kwandikithia uge bukie, akienda uchunkuni kubwithua kuni untu buu. Tuko hapa siku ya leo kuandika hiyo statement. Ndivyo tuko hapa siku ya leo kudemand ile ambaye clips zote za Senate. Hatuongei nje ya Senate sisi. Tunaongea ile kitu ambayo iko kwa Senate. Tunasema kwamba ile mambo yote ilikuwa edited, hakuna mambo ya ukweli. Untu bungi burabonekete kumania na ngavana Kawira Mwangaza konokua ni bamwe bakari ba Meru baria bethirite na indi bakiura kia mbunge ya kaunti iu kurita itine maabisa 12 ba thirikari. Turi aja, turi representative wa aringi kura, na turi aja nontu bwa kwithirwa mantu jaria jarahappenire Senate, Mheshimiwa Governor Kawira Mwangaza naugire we thina ti we, thina ni atongeria baria bari gatigati kawe, na nandi nontu bwa kwenda kuthiria thina iu, ikio itumi wona narua tusubmitite petition yetu ki County Assembly, tukiboragia, one, KCC baba be thina kiri Gavana Kawira Mwangaza, nontu niwe mukuji gutwiri bau thina ti we. Igoro mubunge Mpuru Aburi ethira akioneka kumeneria mbunge ya Senate akiuga ni ethire kinya ikithukakia na njira kinya kuria ngavana Kawira Mwangaza ucokia nkatho mbere ya kura iringwa, kionaniria ati ni barikitie ugambi na gwita igamba riu. Kwa sababu kwanza mliamwambia kwamba aseme asanti. Mnasema aseme asanti hata kabla ya kura kupigwa, hata kabla ya kura kuhesabiwa. That means mlikuwa mmejipanga tayari. Mpuru ethira akiuga kinya bati tayari kwaraniria na gwitikaniirania kurita ngugi na ngavana Kawira Mwangaza kumania na ugambi buria ethirite akiuga kinya na Meru batiwitikaniria na utongeria buu. Sioni masikizano yoyote. Sioni masikizano yoyote kati ya viongozi wa Meru na Kawira Mwangaza, kwa sababu alipoachiliwa juzi, walienda katika kanisa yake, bwanake akaanza kupiga wimbo wa matusi, na tuko naye kwa simu yetu, iko kwa kila kona. Kiuria kiria kinene ni kethira ni ndika kaunti ya Meru ikethira icoka siasene, kana ni atia bubwongwa kukethira kwikarika? Phineas Imana, Ngaru ya Siasa, Ndeto cia Weru.